So first of all, let me introduce everyone. Okay, actually, I think everyone knows kind of everyone here, but okay, first and foremost, this is Jonathan. はい、一番皆さんから見て左がジョナサン。Okay, and the lady beside him is his wife, Cheryl. で、その奥さんのシャロ Okay, and then Suzu's gonna translate for Cheryl. Yeah. Hi, Suzu. Hi. Okay, and then Katsu is single and available. Okay. Yeah. No wonder he was trying to say konnichiwa just now. Oh, okay. メッセージこちらまで。Okay, so we have some questions that came in since 2 weeks ago, so we're gonna answer them today. で、2週間前からこのシリーズを用意していましたが、今日、その質問に答えていきます。This is gonna be interesting because we get to hear stories from Jonathan and Cheryl. で、このジョナサンとシャローは夫婦ですが、そのストーリーも今日聞くことができます。Any advice that they have? そしてもう経験者なので皆さんに対していいアドバイスをくれます。And also just some practical tips about relationships. で、この関係をどううまく築いていくかについても皆さんに答えていきます。So if you are single, this will help you. で、皆さんまだ独身の人にとってはとてもいい話が聞けると思います。If you are dating, it's also gonna help you. もし今付き合っている人がいるとしたらその関係を深めるいい日になると思います。 If you are married, this will help you even more. で、結婚している人にとってももっとその関係を築くことができると思います。 Okay, so maybe just first question. Let's get to know them for a bit. So Jonathan and Cheryl, how long have you guys known each other? How long have you dated? How long have you been married? で、知り合ってからどれくらい経っているのか、結婚する前にどれくらい付き合っていたのか、そして結婚した後どのくらい経っているのかでまず答えてもらいます。Of course, the girl has to answer, Yes. right? Okay, I think we've known each other for a very long time, but like know each other. Maybe. Okay. Not like you say finish, right? Yeah. Maybe like 8 years. Yeah. 8年間お互いにを知っている。We dated, is it? Dated, yeah. Dated for 2 years. 2 years. 2年間付き合って、And we are married this year is 7 years. 今年で7年目になります。結婚して。Okay, maybe introduce your family to us. My family, myself, Jonathan, my wife Cheryl, and we have 2 boys that are upstairs in the room. One is turning 4 this year. Another one is turning 2 this year. One born in Singapore, one in Japan. Both try to consider themselves as Japanese. で、私たちには2人子供がいますが、一番長男はもうすぐ4歳になって、下の子はもうすぐ2歳になります。で、上の子はシンガポールで生まれて日本に来て、で、下の子は日本で生まれました。Who thinks they should go for number 3? I'm kidding. Okay, so Only Marcus. Only Marcus. So it's okay. Marcus can be your helper. Okay, so first question: What was your impression of each other after the first date? で、初めてのデートの後、どうお互いの印象を持ったのか。どうぞ。 So I thought, after our first day, I thought, okay, yeah, I think this is someone that I actually can get to know even more because we were from the same church. Yeah. And we knew each other from afar, but we didn't have a very deep friendship. で、その1回目のデートの後、もっと彼女のことを知りたいと思いました。私たちは教会で知り合いましたが、教会の中ではそんなに話す機会がなく、もうちょっと話したいと思っていたからです。For me? Yeah. Okay. I think I was very impressed after the first date. 最初のデートの後にとても好印象を抱きました。I think because on the first date he already told me everything that I needed to know to make a decision. なぜならデートの初日で私が知りたかったことを全部話してくれたからです。例えば、例えば、So basically he just said very clearly from the beginning that okay, he's interested in me. 最初のデートの時にもうすでに私に興味があるということを伝えてくれました。And that he and basically what God has called him to in his life. 神様が私の人生にどういったことをしてくれてきたのか。And whether or not like I can be in this life together with him. Yeah.
私はあなたと一緒に人生を過ごしたいということを伝えてくれました。 Yeah, so he told me to go pray about it. 彼は私のためにお祈りをしてくれて、 And yeah, that was our first date. それが最初のデートでした。 Oh, amazing. 神様感謝します。はい。Okay, so, okay. If you remember, 2 weeks ago I shared about how she went home and pressed the doorbell. 2週間前に、初めて、彼女の家に行った時に、玄関のベルを鳴らしたという話をしましたが、 So whatever she just said, this happened after, like directly after she pressed the door. Then she went home, then she pressed the doorbell. Okay. Then her father came そ up. の初めてのデートの後の話だったのです。 Okay, so that was like maybe the impressive part. We're gonna go the opposite direction. Okay. What is the biggest fight both of you have ever been in? これまでで最も大きな喧嘩は何だったんですか？ And how did that end? どうやってそれが終わったのか、解決したのか。 Obviously, they are still together, so everything went well. So, but what happened that night or that period? Yeah. She doesn't want to talk about it. So. Okay, so I think one incident that we remember very clearly was that we already had Nathaniel, our first child, but our second child was still inside the tummy. で、今最も覚えているのは長男のナタナエルが、生まれていて、そして次男の、ケイデンがシェロルのお腹の中にいた時のことです。So so she was very heavily pregnant, so which means that very advanced stage in the pregnancy. でもうすぐ生まれる直前だったので、お腹はもうすごく大きくなっていた時でした。And she had to care for Nathaniel, who was 2 years old. で、その長男であるナタナエルを2歳の長男を、育てていたのです。 So it's not easy to be heavily pregnant and care for a kid. And when I got back home from work, the house was messy. で、そのお腹の大きな状態で長男をケアするのはとても大変だったので、私が家に帰った時には家はとても散らかっていました。The house was messy. Nathaniel was crying, and she just said, "Okay, you take care of Nathaniel. I need a break." で、その中で長男がすごく遊んでいて、その長男を、ケアしてあげてと言われました。Right, but so I took the kid for a while, and after that, I went to her and said, "I think you need to learn to take care of the kid and the house." で、その後私は、その、子供をケアすると同時に家のこともしなければいけない大変さを感じました。Alright, so then she basically was upset and she just walked out of the house. She didn't abandon us. She just needed a break. She walked out. Yeah, で、 stepped そ away. の後、それを見て、彼女は去っていってしまいました。 Alright, and I knew I was in trouble. 危ないですから。I think also at that point of time, because I was very heavily pregnant, right? その時はもうお腹はとても大きくなっていました。 And Nathaniel was at the point where he could understand things, but he couldn't communicate with me what he was feeling. その時ナタニエルはもう自分が何を感じているのかということは理解できていたけれども、それを人に伝えるっていうのがまだ難しい年でした。Yeah, so I think it was very frustrating for him and for me. なので私は彼に対しても自分に対してもすごくイライラしていました。 Yeah, so when he came back, he told me, I think you need to learn how to, deal with Nathaniel and the house. なのでジョナサンが家に帰ってきた時には子供をケアして家を掃除するっていうどれだけ大変かっていうのを知った方がいいということを伝えました。 I think what I was thinking was, but I do it every day, これが私が毎日していることだからです。Like you're at work and I'm at home dealing with him every day, and you're telling me I need to learn to deal with him. ずっと家にいるのは私なので私が全てをしないといけなかったからです。 So I think that was like a breaking point for me. Yeah. そこが私の大事なポイントでした。 So I just decided to, okay, I'm going to walk out of the house, take a walk around to calm down before we come back and talk about it again. なのでもう一度改めて話し合う前に一回家を出て少し考える時間が必要でした。 So very quickly. So at the end of the day, we talked about it at the end of the day, Yeah. and we cleared up. We dealt with conflict healthily. で、その日のうちに話し合ってその問題は解決しました。 Yeah. So, which is an important lesson, I think, in relationships or with romantic or friends. Don't react when you are feeling emotional. で Right? これは、恋愛関係であっても友達関係であっても大切なことで、自分が感情的になっている時には何か突発的にメッセージは起こさない方がいいということです。 Because there might be things you say you can't take it back.
Yeah? でその時感情的になって発した言葉というのは自分にとっても解決できないことを起こします。Okay, so next question. Okay, someone asked, it's easy to make friends, but difficult to get a new partner. What should I do? で友達を作るのは簡単できるけれども、恋愛のパートナーを見つけるのは難しいという人に対してアドバイスは Sensei, dozo. Alright, so I only had like one partner before, so new partner is a little bit hard for me to answer this question. でセリルは私にとって初めて付き合った人、そして、唯一の結婚者なのでちょっと答えるのは難しいかもしれませんが、 But how I answer is that it took me really long to get the first girlfriend, so I know like it's really difficult. It took me very long to have my first girlfriend, so it was 私に difficult. とっては彼女ができるまでにすごく時間がかかったのでちょっと答えるのは難しいですが、 Alright, but I like this question because the reality is that it's really very difficult to find a partner. でも、実際皆さんにとっても、恋愛の素敵なパートナーを見つけるというのは大変なことだと思います。 Anybody can be your friend, で、友達にはなれますが、 but not anybody is the suitable partner. でもそれがみんな大切な恋愛のパートナーになるとは限らないからです。 So I would say that is to be patient and be who you really are. で、それには時間かかるし我慢強くなければいけない。そして、自分自身が何を求めているのかということも知ることが大切です。 Don't try to be somebody else who you are not to try to find a partner fast. なので、パートナーを探して早く見つけたいからといって焦るということはやらない方がいいと思っています。 Okay, next question. Okay, this question was in Nihongo. Okay, so I'm gonna let Katsu read this one. 神様の御心にかなう相手はどうしたらこの人だってわかりますか？ So in English, it just means how do you know this person is the person who fulfills God's will? I got that from Google Translate. So yeah, my Nihongo not Juzu. Okay, so but another way to ask that question would be like, how do you know he or she is the right person, or how do you know that person is from God for you? で、その相手がどうしたら適切だと分かるのか、そして神様が選んでくれた人だとどうやったら分かるのかという質問です。Yeah, those are. I think, okay, this personally, okay, for me, there were a few things that I look out for. いくつかのことに注目したいと思います。 So one, like my friends and family and my leaders in the church, okay, had to be okay with me dating this person. 一つ目は私の友達や家族がこの人と付き合っていいというふうに思うことです。So that's the first thing that was also very important. That was the most important thing for me. これが一番私にとって大事なことでした。 The second thing was I made a list of what I wanted in my future spouse. 二つ目は私が自分の将来に欲しいことについてのリストを作りま I した。 have that list in my phone. 携帯にまだそのリストがあります。 It is a list of 23 things. それは23個のリストです。 And I can proudly say that he fulfilled all 23 of it. 彼はその23個すべてをクリアしていると言えます。知らないよ。I knew she had a list, but I didn't know it was 23. Do you know it today? What the list is? Shiranai. We have never shared the Oh, you have list. never Yeah. shared the list. Yeah. 今までに何も話したことはありません。 So that's the second thing. And the third thing was that I prayed and God spoke to me that he was the one for me. 3つ目は私は神様にお祈りをしてその時に彼が自分の相手だということを伝えられました。 So earlier on, the first thing that you said was that you asked some of your close friends, you asked some of your leaders in church, Yeah. pastors. Okay, so there was one person that asked this question: should I listen to my parents, my friends, or what the church says? 他の質問にも、両親だったり友達だったり、教会のコミュニティメンバーに、相談した方がいいのかという質問もありました。はい。 I think I would say this is a very case by case basis でそれは状況によって違うと思います。because everybody has their opinion about something. はい。でそれぞれの人がまた違った意見を持っているからです。 Not just talking about relationships, but if you talk about a dish, a food, ramen, でこれは関係だけではなくて食べ物についても同じです。 everybody has their own opinion. Ichiran ramen. 二郎ラーメン。 EAK ramen. But everybody has their own opinions. でそれぞれの人が、違った意見を持っています。 But I think, firstly, number one is that you want to hear from people around you what they think about it. でそのことについて周りの人に、きちんと説明するということがまずは大切です。 And if
the people that you hear from put a question mark is a red flag. We'll call it a red flag, like something abunai about that person. でもし、聞いた人が何か疑問を問いかけてきたらちょっとそれに対しては危険があるかもしれません。 Then I would say is to slow down and see if you actually notice what they say. で、その時にはちょっと止まって考えてその人が何を伝えようとしているのかについてしっかり考えることが大切です。Anything to add? I think I agree with what he said. So I don't think you should dismiss anybody's opinions. 彼の意見に賛成します。I think you should listen to what people are saying to you. 周りの人がどういう意見を持っているのかっていうのを聞くのは大事なことです。But I think at the end of the day, you need to also see for yourself, right? And make the decision on your own. だけど自分自身でもまず考えることが最後には一番大切だと思います。And I think to answer that question also, like find people that you can trust to get their opinion. でも、その自分自身が信頼している人に対して、問いかけることが大切だと思います。Or like someone with a good track record. で、過去に、そういう信頼できる関係を築けている人。Or like if I know that friend like dated 20 girls or whatever, I'm not gonna ask them for relationship advice. で、例えば20人の人と付き合った経験がある人に対して恋愛の質問をするのはちょっと、避けた方がいいかもしれません。You know, like someone like them, like dated, married, have kids. Then yeah, I think I can trust their opinion and what they say. で、ちゃんと付き合った期間があって結婚していてそして子供を見ていい家庭を育てている人は信頼して質問ができると思います。Okay, so someone else asked this question. Okay, for Johnny and Cheryl, share your personality type and how you work towards a good relationship or marriage. で、自分自身の性格を分析した上でどうやって、結婚に対していい関係を築けていることができるのかという質問がありました。Cheryl looks 心配。I think I'm a kibishi person, like a strict person. I'm a very like, let's follow this thing, right? If it says you have to signal the car to change lane, you have to signal. You don't signal, you are wrong. 運転上手。私は何に対しても、厳しい意見を持っていて、結構真面目な性格だと思っています。 So I expect if I follow the rules, I expect everybody else to follow the rules. で、私は法律だったりいろんなルールに従う、そして周りの人も従ってもらうという考え方を持っています。 If I'm on time, I want to be on time. I'm always early. I expect other people to be early. で、私はきちんと時間を守るタイプの人間で少し前にも行きます。そして、相手の人にもきちんと時間に来てほしいと思ってもらうタイプです。 But I learned along the way, right, that I can't enforce my values on somebody else. でも、自分の価値観と相手の価値観両方大切にしなければいけないということも分かっています。You know, if it affects me, we talk about it and we find a solution. What is the best? で、何か問題が起こった時にはその解決方法について一緒に考えてそして、それをきちんと解決するということも大切だと思っています。Cheryl, so what's your personality type? ENFJ, whatever that is. Yeah, I mean, we've done it before. I think the only difference in our personality type in this case is that he's I and I'm E. Yeah. Yeah. So Jonathan, you are he's introvert? introverted and I'm extroverted. Yeah. I know it's very hard to believe, but it is true if you see it in our home setting. But Mate, Suzu. So I? Yeah, he's I, he's E. 内向的な人。 Introvert, yeah. Yeah, and I'm E extroverted. はい。外交的な人、アクティブな人。はい。 So I think, but I mean, I don't think that causes any problems, you know, or things that we need to work out. That's just how we are. Right? Yeah. この違いは別にそれだから何か問題が起こるっていうわけではなくて、ただそこが違うっていうだけです。But I think one thing that I can think of right now that is I'm not going to say a problem, but something that we need to work out, you know, in our relationship is I'm very indecisive, but he's very decisive. 私はとても優柔不断だけれども、ジョナサンの方はそうではない。So I'll be like, okay, you choose, you know. But he always, what do you want? I say, you choose. Don't ask me to choose. We go to the McDonald's. McDonald's menu is always the same. You know what? I know what I'm going to eat before I reach McDonald's. She needs to go to McDonald's and look at the menu and decide again. 私たちはよくマクドナルドに行きますが、私はもうマクドナルドに着く前からメニュー決めていますが、シャローはいつも行った後に何にしようかなと迷っています。And I think another thing for me is that he's very open and he can communicate very easily, like his feelings.
Yeah. もう一つは彼はとてもオープンな性格なので他の人と交流するのがとても簡単というかすぐでき But ま I'm す。 more like I'll keep it into myself because I would rather not have a fight or a conflict. だけど私は逆でもうちょっと自分の中で考えをとどめておくタイプです。 So it's something that I'm still learning and to communicate more, right? So that we learn more about each other and how to resolve, whatever conflicts or issues that we have. Yeah. なので私はまだ相手とコミュニケートするっていうのをまだ学習中で、そうすればより多くの問題を解決、いい方向に解決すると思っています。 Okay, so thank you. Now we know that Jonathan is an introvert. I've known Jonathan for 10 over years. I never knew he was an introvert. Yeah. My typical rest day is I want to go for a run by myself and do things by myself. But her rest day would be like, let's do everything together. ジェームスの言葉10年間ジョナサンしていますがジョナサンが内向的だということは知りませんでした。で、ジョナサンが休む時は外に行ってランニングする時ですが、シャロンはいつも一緒にいて何かをしたいと願っていると思います。 Okay, next question. It was in Nihongo. Okay, so Katsu, dozo. 出会っているかまだ出会っていないかわからないけど、将来自分が結婚する配偶者に対して祈っておいた方がいいことってありますか？ Okay, so it says, I don't know if you've met or not yet. Is there anything you should pray for your future spouse? So let's say if you're not married yet, is there anything I can pray for my future spouse? Yeah. でその将来出会うべきパートナーに対して今から祈っておくことは何なのかということの質問の趣旨だと思います。 Maybe Cheryl can answer because she made that list. Okay, I think because for me, growing up in church, 教会で育った人としては a few things that I prayed for that I know that are non-negotiable. 何か交渉できないものに対して祈った方がいいと私は思います。 So one is that he needs to love God. 一つ目は彼が神様を愛しているということ。 And the second thing is that he needs to be actively serving in church. 二つ目は教会のアクティビティとかに対してとてもアクティブであるということ。 Yeah, because there are people who can say that they come to church, but they don't love God or they don't show that they love God by serving. なぜなら教会に来ていたとしてもその人が神様を愛していないということは結構あるからです。 So those were the top two things that I prayed for. Yeah. その2つがトップ2の私が、お祈りをしていたことです。 Yeah, but I think also a bit more practical stuff is that when I was praying for my future husband, もう一つ他にもうちょっと実用的なこととしては、 I think other than praying for him, I prayed for myself. 私が彼に祈ると同時に私に対しても祈りをしていました。 I prayed for God to prepare me to be the best version of myself before I meet my future husband. 私の将来のその配偶者に会う前に完璧な自分であるようにということをお祈りしていました。 Yeah, so I don't only pray for him, but I also pray for myself and to make sure that God prepares the both of us before we meet each other so that we can grow in this relationship that we have. Yeah. 私がその彼と出会う前に私たち両方に対してそれによく準備ができている状態にしてくれるように神様にお祈りをしていました。 Very good. Okay, very good answer. Someone from Sapporo asked, what is Katsu's number? Zero. I'm kidding. I saw the questions. Question number one was, I like James. What do I do to make James like me? Him. Yeah, Jonathan sent that question. So, hey, I'm a bit worried. I am the interviewer. You are not the. You answer the questions. Okay. So, okay. Another question is, what is love, and how do you know if it is friend love or romantic love? 愛とは何でしょうか。それは友情の愛なのか、もしくは恋愛関係としての愛情なのか、どうやって見極めることができるのか。Wow. Sorry, can you repeat the Okay. What is love? So how do I know if it's a friend love or a romantic love? Always treat it as a friend love First. first. Until you are very clear and the person is upfront that is going somewhere further. I see.
でまずは友情関係のとしての愛情から始まると思います。そして、期間をちゃんと作った後にそれを超えるような愛なのかということについてが分かっていくようなものだと思います。This way, you wouldn't get disappointed if nothing happens. もしかしたらちょっと落ち込むかもしれない。そういった時には恋愛関係には発展しないということです。Someone from Hachioji asks, what is the key for long and lasting relationship? で長く続く関係の、ポイントは何でしょうか。For me, I think it's trust Trust. 信頼すること、はい。 and communication. コミュニケーションを取ること。 Yeah, because only when you communicate, then you know what the other person like, don't like. Yeah. ちゃんと互いにお話しした時だけ彼が何が好きで何が嫌いかということが分かります。And in order to have a long-lasting relationship, you need to learn how to solve your conflicts properly, and that is through communication. Yeah. 問題が起きた時にそれをどうやって解決してその後も話し合いを続けていくかっていうことを見つけることが大事です。I would say learn to love how the other person wants to be loved. で、その愛情の表現の仕方について学ぶことと相手が自分を愛してくれているということについてももっとよく理解することが大切だと思います。Right? For example, I need to force myself, okay, not to love her, I love her, but I need to force myself to do things that I don't normally do for her to feel love. で、私がいつもやらないことでも彼女を満たすことについて私は一生懸命取り組まなければならないということです。例えば I think flowers are a waste of money, but she likes flowers. okay. 例えば私にとってはお金というのはそんなに価値をお花というのはそんなに価値を感じないものですが彼女は好きなのでそれに対して、費やすということも大切だと感じています。 So it's very natural for me to walk past a shop and see maybe clothes that is nice and let me buy this shirt for my wife. 例えば歩いている時に素敵な洋服を見つけた時に彼女に買ってあげたりすること。 But it's not natural for me to walk past a florist and say, okay, I'm going to buy this flower for my wife. 洋服は簡単ですが何かお花屋さんの前に行って素敵なお花を買うということは私にとってはちょっと自然な行動ではないです。 So in my mind, I would like remind myself, hey, soon, Mosugu, I need to express my love by walking out of it to find a florist to buy flowers for my wife. なので彼女に対する愛情を表現するためにはちょっと自分自身はぎこちないかもしれませんが素敵なお花を買うということも一つの愛情の表現の方法です。 Yeah. Sorry, one more thing to add. One more thing. Which I just thought about. I also feel that like love is a choice also. 恋 Yeah. 愛とは選択であるとも思います。 So at the beginning, of course, it starts off as like you have feelings for the person, then you love the person, right? Yeah. 最初のデートの始めた時に私がどう感じるかっていうのも大 But 切 as you です。 spend more time with them, you live with them. より時間を過ごしていくと When you're married. When you're married, yeah. 結婚してからより時間を過ごしていくにつれて Then you realize more and more things about the other person Yep. that you may not like, right? What you see, yeah. 相手のことについてもしかしたら自分が知らない方が良かったことにも気づいていきます。例えば I'm kidding. Okay. I'm kidding. And sometimes it's very frustrating for you, Yeah. right? But because you know you chose to be in a committed relationship with this person, you must choose to love the person even with the bad things that come with the person. Yep. もし知りたくなかったようなことを知ってしまった時が来たとしても、その人と一緒に住むということを決めたのはあなたなので、愛するということを信じていかないといけないと思います。Okay, next question. We can do a few more for the sake of time. How to get over a breakup after a very long relationship? 長く付き合った後に別れてしまった後どうやってその関係をうまく続けていくことができるのか。 I think how to get over is not to get another partner or girlfriend or boyfriend immediately. はい。でも、その後すぐにまたいいパートナーを見つけるということもまた難しいと思います。 But it's to fill your time, this is something practical, but fill your time with things that will clear your mind or get your thoughts away from it. で、その後は少し、充電期間のようなものも必要でしっかりと考えた上で次のパートナーを探しに行くということが大切だと思います。 Right? So if you have a breakup, you had a breakup, you lost some part of your heart and life and relationship away. で、今まで付き合ったけれども別れた経験があるという人はその時の感情というものも覚えていると思います。 So maybe there's a gap and a hole in your heart. So how do you do that? You fill your heart with relationship with God, with friends. でもその時の感情をちょっと思い出してその傷ついた感情というものを神様がどう癒してくれるのかということについて考えることも大切です。 Because if you remain
empty, you remain like thinking like, oh, I need somebody to feel me, then you will continue to think, you just think about the past. で、その傷ついた感情というものを他の人に満たしてもらおうとずっと考えていると、またそれを繰り返してしまいます。Yeah. Another question is she's a good person, but I have no attraction. Maybe I give chance and try relationship. She's a good person, but I have no attraction. Maybe I give a chance and try a relationship with that person. で、彼女はとても素敵でも、私には何か魅力的なものはないとちょっと自信がないです。どうやってアピールすることができるのか。So, this is very interesting because when I was single, a lot of friends always tell me, why don't you just try? 私が独身だった時、なんか挑戦してみればっていうことをよく友達に言われてました。So their famous line is always, which is a standard line, right? You don't try, you wouldn't know. 挑戦しない限りは知ることはできないと思います。But for me, it was never a matter of trying. Yeah. Because I already had my list of what I wanted, right? Yeah. ただ私にはこの23のリストがあったので、別に挑戦するっていうことは別に問題ではなかったです。Yeah, so the people were all not bad people, they were all good people, you know. みんないい人だと思います。But if they don't fulfill my list, then there's no point even trying because then it will end up with two people being hurt and then we are going to waste our time. 皆さんいい人だけれども、このリストをクリアしない限りは今後いい関係を築けていくとは思えなかったです。So my answer to this I want to add in is very fast. It's a very simple answer that contrary to what she would say, it's very opposite. I would say try. でも私はそういった状況でも挑戦してみることが大切だと思います。 But I would say try in a very simple way that you could escape the situation. でこれはその状況を単純に逃げることはしてはいけないということです。I would say that it is okay to just go for a short session of coffee together. でちょっとコーヒーを一緒に飲むということから始めてみるのも一つのいい方法です。When you go for a coffee together, there's nothing you commit to, right? Even if you pay for the other person, it's just rupiah yen, 700 yen. これは別に何かコミットメントが必要なものでもなく、またそんな大きなお金が必要もない第一のステップだからです。ドトルコーヒー200円。Okay. McDonald's, coupon, 100円。 150 yen. Okay, but what I would say is that I think if you consider this person a potential person, you can try over something that's not so expensive. はい。なので、ちょっと将来の可能性があると思うパートナーを見つけた人には、まずは一歩としてはそんなにお金のかからない方法でアプローチしてみるというのもいいと思います。But based on this question, which says I have no attraction at all, my answer would be there needs to be some sort of attraction. Yeah, yeah. で、その自分自身に自信がない、そしてアプローチするのにちょっと、気がとどめてしまっている人には、自分自身を磨く方法について考えてみるのもいいと思います。So God will not force you to do something that you don't want. で、神様はその私たちに対してちょっとやりたくないことも、求めているかもしれません。So if you force yourself to accept this person as your partner, you're going to force yourself every day for the rest of your life. で、その人のために何か自分自身がぎこちないことを続けていると、将来その人とパートナーとなった時にはずっとそれを続けていかなくてはいけなくなってしまい And then ます。 after that, if you say, sorry, let me just one more. Then after that, if you say that, I don't want to force myself anymore, then that's where a breakup happens. そして、それを長く続けていけないと、自分自身に対して、そのやりたくないことを続けていけないと思った時には、将来それが別れになってしまいます。Okay, thank you. So last question, we got to wrap up. So there was a difference in opinion here. Okay, so when you have different opinions or different, how do you navigate difference in opinions when it comes to raising your children? Yeah. で、子供を育てるということについてお互い違った価値観を持っていたとしたら、どのようにそれをうまくやっていくことができるのか。Suddenly become parenting workshop. Yeah, yeah. You know why? Because we've talked about from a single perspective. We talk about a dating perspective. Now we want to talk about a family perspective. 友達、そして、恋愛パートナーについてのお話もしてきたので、ここからは、結婚関係をどううまくしていくことができるのかというお話をしたいと思います。はい。I think for us, because the basis of our values are the same. 基本的な私たちの価値観は一緒です。
But of course, he's raised up differently and I'm raised up differently. So when we raise our own kids, there will definitely be difference in opinions. Yeah. ただ育ってきた環境が全く違うのでもちろん、違った価値観を持つこともあります。 So when that happens, I think we always talk it out first. Yeah. そうした時はまず話し合います。 So we say that, okay, this is how, I feel that we should deal with a tantrum, maybe, for example. Yeah. そうした時はまず私は、何が自分がしたいかということを話します。 And then he will be like, okay, but this is how I feel, that this should be done. ただ彼はいやでも自分はこう思うということを話します。 So we will talk about it, and then we will, in a way, I would say we will come to a compromise and an understanding of how we can deal with this the best way that both of us can agree on. 最終的には2人がちゃんと納得できる形でどうした方向に進めていけばいいのかということを話し合います。 Yeah, but the most important thing is that in front of the kids, we never ever have a different opinion. ただ大事なこととしては子供の前では違った意見というのは決して持つことはありません。 Yeah, because once kids are actually very smart. なぜなら子供っていうのはとても賢いからです。 So once they know that if, let's say, I'm angry with him about something, and he goes to the father, and the father is say, okay, never mind, I give it to you, for example. Yeah. 例えば子供が、自分が何かに怒っていてた時には子供っていうのはすぐそれを察知してお父さんのところに駆け寄っていきます。 So that difference of opinion will cause him to always go to one parent because he thinks he can get what he wants. Yeah. この2人に何か衝突とか違う価値観があった時には子供は絶対にどっちかの方に話しかけに行きます。 And when I do that, let's say I do that, I make the mother the bad person. Yeah. So when you do that, you make the other parent look bad, like the bad person. Yeah. でもそして、でもどっちかの方に引きに行くので、それつまりもう片方の方がなんか悪いことをしたっていうか悪く見えてしまうことがあります。 Yeah. So I think you can have a difference in opinion, but in front of your kids, you should never have a different opinion. なので普段は違った価値観を持つことはありますけれども、子供の前ではそういったことは絶対にしません。Okay, so thank you, Jonathan and Cheryl, for answering our questions today. Okay, I know these are all not everyone's questions, but sorry, for the sake of time, if not, we'll go on for like 5 hours. Okay, so で皆さんの質問に全部は答えられなかったかもしれませんが、 okay, let's give Jonathan, Sharon, and Suzu a round of applause. でジョナサン・セルに拍手。